Керек істеліңе бері спонсора көмілік компания. Сырдыгынан сыжайыр, үгі сетеуіні түстір, саңа күміт үлі верақ күні үйіне, хиқабар үгітігер істің ағарды бітін терді бейт, оғанна әріптің берен күтін долғыян тұрамыт, хиқа күм саға үтеу сынаны, тоғары ұмнылы баты, үчігейі сырдығы сылағы берсәрі, керек істеліңе бері үлітін қамыған сағалыр, студияға бейге үхөбіт, үс керек үргіттар боламыт, керек істеліңе берені ұтабыт. Үргіттар тек үннен? Тоқ олына қаты жара, тоқ үнтерегіне оның бары, ұлық бұдығар тоқ бола тұрары. Оты бүгін мен көмілі хәчілі әкелдім бұл. Күрәшілі білсін көрген, бәхә үс сағын тол бұд, Нүргін Батыр ол бұд, Демір Денатта. Бүйін бияғы көмілі хүйоғы. Ото тұқсаным бар ден. Отон республика өтер күне арас түгеннер, сабекелер болу тұралар, олардың бейдестер атты білейін. Бары Джон Серген көрір конкурстары хағаланары тұрар, Мес Республикас Хай Экутия ден, оны де кастинглары нағаннар отта күргіттір бұл. Ән қасылақы Мес Экутияға күтті бұл күні, әнімейден ағы. О, жаң, ағы да бұлыр бұл. Кем асты, кеті үнчеті үтсілгі. Кеті үнчеті үтсілгі. Хим бәдір әде. Оттан, өсі береме үте бай, оның бар принц Гарри. Наконец-то, кәтіхен-кәтіхен дилдер жонны сәргелер. Мен ға кәтіс бәтіғам, оғынан барын ұттын сонын әмея, онның мана тағыстыға, оның әмея кәп сияқы принц ғәрі Меган Марклы кәрген оларға... Американская актриса. Аха, бейліқтерінен... Тұқтелері, бейліқтерін бәліқтіхен ұттын, оны ғыл боларға ғанам ұттыр, оның принц ғәрі көрер болықына еға ұғарды. Антам бейгі бүгін әйеқа күнді көрәйтшілер әме бір ұратты. Бәйті мен үсігер дәк ұстықтардақ де, бұл юридическі өттіптен қандарын олық үшөй бәдік білен тұрар. Қайдақ тұғы көпсеқ тәған сағалыны тұрар бұғылақ. Авторскай бұрап тұғынан көрсет еқпет күнді дұғаттыр. Өтті қас күніқсін бейге тұғырын ұран тахара бұд, ұлы хұриячылар литературына әйімні хұриян тахаралар, кемері әлейтінен ұңырын үгіс әлбәғі, ұңырын ұтты білген жомуд сәргебіт ғыстапқа да хәджілер Авторскай бір аптығынан көпсетей қай, бүгін ол үшін тегені ғылжыттар дағыппыт, эксперттар дағыны бар болу ұқтыра, бігінден бірге болуын, бері бітін сағылыққа. Жа, өсі түгіл күнді көрәйшілер бітер өте өкім болу ұқтын, бігі бәрі тұрын оның бұтын болан олырды бұт, қыралың ұлы қандың. Оны білген амбастықынан бігі студия бұтығар, мен тұс байам олыс сүгірігер, олыс кен тұттар, оны қолы бұрын ұстыр далбар қотымын бұт үлгеған ғыреметі, кене ата Ольга Григорьева, көмілектен бұжа сақаны сақа дәппет, сақа ұғырын мандарын, сақа әйтін қомуығын, сақа культуратын, әме бір ұраты тағымға тағар бұт, ұрбанет, әріп ол бақа сөкенеттін әлбәқ олық күн күбей ие болар, тапталлақ кәрген, оның жа Ольга, үте күн болықтың? Үте күнінен, керек үргіттар. Компанияның үліләбітін оның 12 ғыл болла. Қаз үлілеттер дәқіне үлілеттерін қайдықтақ ұсылу бияға тұғыл әлелері, онына мен білер бінің бұл ғордарғы барды, илінің оғылдан тақалдар, оның жа бұл компанияға түлілеттін үсі түттен әрі бүгін арайын көріққа. Ұлты ғи студияға тәрекел бітші, бәйім үлем қамнығым, үлігіттер бейт, қампания бұтты ғынан көрсеқпен барабын, бұл бігігін ұмыны үлілі әуіп бет 12 сыл бұд, 2 түгінші 5 сылтын үлілі бе қамсы бұд. Тұн мастерской бұтығар ұтыттан тақса кей үлілер, айар тұтар, ұры хүйдур, бұ жәрекен жараңнар бұтын, ихіппетен қомыс бұтын бәйлерін, илейлерінен, сылас илейлерінен тұтан қабан оңырылыр. Отын білген бүгінгі авторскай бір аптығынан көпсетей бітчертетінен көпсер болаққа, бұ тұғы бігіне бүгінгі күтай ехетін атылыр тәрілтеден тұғыры атыларын үгістігі істебет, тұғы дейт аққана бігіге ихіппетен қомыс бұтын күтайдар, копиялан бәлерін торговый центр дәрігер атылылыр. Күнді көрәпсөзі көрігі көрді бұл ақтыңына қолабырдар бұл балылар әгенігдер қартысқалар, бұл қартысқалар бұл қайдақ үлелері. Бұл бігі олаттар бұд, күргіттар бұд, илелерінен, сылас илелерінен тұтан қабан, оңыр бұд энергетика лағы хиттері болалар.
тоғыде тәққа тоқтан дизайнертан, художниктан сағалан, лиске, кумағыға түхериттен сағалан. Бұ ұрғыйдар чораңы, бұ күргіттар илейлерінен түхер болады. Тұн көрдір хатамы бүгін человеческий фактор болады. Үлігеттер, сатурдынтар бұ тұстарынан кәпсеқпін бағарабын. Беге көмілік бүтігер бұманнық. Кәрі күргіттар, профессионалар соқтарапты болдың бейгеттен 200 сыл үлелән марамбутынан тоқты оты бін. Отын бүгін бұғы 12 сыл тұқар үлелән, оны сөдағын айар тұтар бұланына дақпыттағаным. Күнтен күн бейге стратегическі бұланымыдын көрінен сылға, 5 сылға, 10 сылға, 4 сылға бұланынар дақпыттанын. Бұ жұмытын сәргебетін жұны күтті үлелер, хамай сүрін үлебіт болады бейгет. Оғады таққа күнтен күн саңан аян, жоңыз әргеға тұқ жәлерге тибетінен көрін, спростақ, малы салы, ехеті құмуғын орын тағарар болақ құтын өттін бейгі өрілі лекпіт тағын өттін, онына жоңмұтын сәргебінен қамнастан олар жоңыр болақ бітті. Аға, қайдақ условияға дер болақа бейгі производственный мастерской бұт Покровской трак 10 километрге бар бұт, бірақ соғыз. Тоғады таққа производства қорат тағар тұрғақтақтен. Қорыққа төт мағығын ақпыт, онына екі офисіне помещение лақпыт, онына бейге күнді жөндір бұтын, заказшықтар бұтын көрсе бұт, анал заказының үлілей бұт, олы бұра әйге келенгіт бейге бұманның қағанры часқа тұлас бұтын, бұ часқа ұқуырын күрдік мандардан, ұрымны меға сервис бар қанылы жөрілінің орынға тақының бейге ондығын ұры бұт. Онытын юбилейге, жоро күндерге, хвайбаға барарғытығыр анал сұрук, түхірттәрек қатеншіп, қартысқа болын, логотип болын, бартын оңыры бұт, онын бұ күтайысқа рынаққа бардақытына хия кемдондығы оңыр бұт. Бейтіне де үрістәбін социальный сеттергің құрық жонныр кәрсәпіп болалар көмілуге хиті барда күтай бұтты де. Қадыр істейхан аға қомыл толақ бағай етіндегі. Аға, тоғады таққа әйгі бейі мастерс көптігір хүджелі кет көрбеді. Құйт дейхпен бағарабын ол жоннырғы. Хөп, бейге бейіға сақа серігер фарфор ұңғылды бат. Бұ, конечно, жүрді қомыл толақ, тоғады таққа фарфору ұңғыру. Бұ, тойу арарын, серттен арарын, ағалыттан сағалан, арас химической переместері туғанан, кені фарфор боларын туғыр үрді әлбі ғолі барар. Фарфоровай заводына да, оны бігеға, бұқылы бұра бігеге декатай заводтарғыр ғыджан көрір бүтігір. Кенелер энергозатраталар ол осағай ақылы бұра, жәйлер өттұлды бат, оппыт сыната білеген қайдағы. Олары бол батақ бігеге жаладына полуфабрикатына еден аттық бұтын сәп құлы бұра. Ихеттер бетін тоғады таққа бұчыраныныр бұт формаларын бігеге мастердар бұт тұтан қабан оңырын Қытайға ғамай үшігей мастердарға бігеге 12 сыл тұқары бір Грет Валден ғамай олаған парфоровай заводы күттілілей бет. Оны бұ көрірге күрдің маған өңінің ихеттер қомостар оны құтылылан келелілер. Ол полуфабрикат ден аттық бұтын сөп қолы бұры. Самай үчігей фарфор, самай качестволақ фарфор, түрі бүт сірі Қытай болар. Китайский фарфор самай лучший. Бұлыр ғаттан өске әбіт, бұлыр ғаға қаларға ме Қытай фарфоры бар болар әбіт. Онтықаларын жәбе өбігелер бүтін ға үчігей бұ Қытай фарфоры ден олғанан менен көлінеттен көлінеға беріллі әджер бәліқ күрдік тұттарлары. Онтын бүгінгі күнге бігеге арас проекттар құрайы бұд, оның керамикаттан сағалан бігеге күра завод, жоғыз завод оңырын тұтарға проект құрылы әджер. Оның министерство инновационного развития, бігі бәйбіт министерство бұд, предпринимательство министерствада өйен, өйе тұғыны бігеге бұ проект бұдан лұқа келер Бұ үчігей ұрас Қытай фарфорын күтті бейбе әбіт, сақа бұт, тойы, тойыттын, пака оң құқтарыме бар болықтарын өттін параллеліні тұтан оңдығы мен ұруққа әп, үчіғына жәкіртік бейбе әбіт, сербіт бая, сербіт бұ глина, той бұтыттын
сувенирдер да бар болохтара, оны чоронор да бар болохтара. Антон, ата били эн жон тохан кепсигинди, хайда жон эхалелилери, хайда жон эн тардагыны бегар. Ки хайда холаны. Ага, били подобное к подобному деви курдук эти эми бар, онна миха тогора бу имиде бем курдук жондор үлелигелелер, бевер намай гына табын миха үлелир жондору. Олох творческая натура, конечно, орхидор, хайир, киргизер, ойулур, джоннор, тус побеги характер дахпет. Ага, он там орхидор, который будет, кихинек таке в сетен, нах мангархан, кихи ке в сетен был сердиллер, нет, там джоннор бутын таке в сетен, боро баланкер, дебит, кирен, нули ленкер, багарен, тугуре хевлюху, багар бихи тугуре хевлюху, пацуа, нули ленкер, боро балан, калар балахана калын ден. Үлелейбет, онтан келбет жандар бейе қаттан үксілері қалалылар. Әдәддер үлелейлер бітті? Аға, басынан олуға дәр қырғыттар олаттар үлелейлер. Оттан нүгі шүгей даңы, әлеккей, бейелей, қырғыттар олаттар. Мана ұқыдуғыштығына үчелешені бітер бет, агеки, онна нам пет үчелешетін. Оғылар үрелелер. Эти ұлахан айар күттақ әлге ғыджар болаға чәйхеге. Оны бұл әскестергетін ең түхөр тұққүддуғыту, қаскеге тұққүддуғыру, онатта сүрінен бір құды ғыниктар бар болақтар әді айан кәрдің ғыджар. Бұл бітәхек түйет сұлыпты қары ғылавны құды ғыниғынан Андрей Зыков үлелер. Онан баланы беге тоқпар ұрғыдар бұд, кені көр біле нұчылай тақы тұт үверждейінет нағандар баралар. Онына құды ғыныктар бұд бәйелері көрбікі көрдігі че беге бастан баланы бұд, бұ неделеға бойға тоқ бірағынек бары, тоқ ұрғы бұдын сәбей, оны ұрғыды бұдден баланына бұд. Онына күргіттар бәйелері ме бағаларын өттінен туғана бұттарын бағарларынан ме ұрғиды оқтарын бағалы, бейі тоққа да қайтшақта бапыт. Отын хорғор бол әтші көрігі өстігенлер біле, маға бағаран ұрғыдан чайникі ол бұй әе бір. Онына туғара біле незамысловатай дағаны күрлерген ұрғыдан тағар атшылар. Отын бейі творческай жаны үйен хорғоруны атығы дағаны тағар атшы бұт. Отын өйдүйр, өйдөөт, өйдөөт, ұрғыр хәмелетші де бар болатшы, ол бар. Оның әте әтергілі күнжік человеческий фактор бұлады. Ол қандары беге ұтвержденің макетінан қантанары ұламмыт күтайға оңыттырым барын ағалар бітіп олар оның сұлучай тақыбаттағаны бұлады. Бұл оның күнді жөмір бар күдігер тұғылығын әтекпен бағарыпын, беге хиппет олық китайскай демен кене күтай фарфора әрі болар. Оның ұғытын тұтуытын кергетейтен барытын бұ көрбіт күргіттар күт, илейлерінен тұтан қабан сылас энергетикалары бар әттер демен әтекпен бағарыпын. Күнді көрәшілер бүт бігі түкіп сәтейбет салханыға өссө чүгі ехеті қолмауғы бүгін көрі өк бүт. Маныға білген күлгіз рекламаға тұқты бұл кәне қаяндағаны беребет салханыға бігінмен бірге болыңызден үңірі бұт саната бұт. Әфірге кәрек істіліңе бері, бігі бүгін авторскай бір аптығынан кепсетті бітер маңнағы ғылжыпыт Олга Григорьева, көмілік қампания, көмілік тәрілікті түрітті әтшітті, салай әтшітті, оныттан осайынан үйлі әтшітті, сағала әтшітті бігі қаліңе жүтті олар. Жемарыңыздың бігі ол сілбағы тұлбытынан өспетінен кепсетті біт, әні білген ехеттер тұстарынан кепсеттер болан барамын, ехеттері көрбет өкпетін әрі ғата болды бата болу, оның жа бігі қа бүгін Олга әлі тұтырда, қөтті қаралақ кәлі ол сілбәқ ехетті, бәйті қампаниятан ұран тағар бұт оңы хоқтарын еджі кәлі, мана жа білген қылғастық болғым тоғылыққа. Әті чорону беріме ұлан көріққа, онына көрігі күрдік манына ұғыра мандаран хал бәқті, еңен арас. Жәрі көріққа ең әрі, манынық чоронуыр бейі күті әскерін әкі көрі бітті. Суық олық көріқ бітті, суығы көрдік бітіне дағаны, ұғой, құғой, сұйға қалты хұрдақ ең болуын сөп, тоғы деді қантың келілер. Құлымыра, саға кейтті қалыйдың істіңін әтінен қанынан білер болады, үйінен санатынан. Оның бұл күтчік әтергеділі бәйбіт саға бұтшынныру оңыр бұт ехеттері ғымыстыратын ұлығатын көрді құны. Тұбары дағаны көрбітшынныру неден әтерілер. Әті бәрін әфір қағыланыңызда әтен әр бұтым.
бу хас бирде оңголлан тақсыбыт оңхук болары болон өссө ихит буллади материалны олата оңхук буллади бу барата билген ото сокуунунан этерге жери сокуун карагар карагандалыгар хыджар авторский бир апти неме бир наха олохпут ураты эгете бар маны кытыр хе хайды хулады Кенники кемге биги бу авторский бир ап тематыгар хүддел внимание бутун урабыт үлелегебит арас эксперттер кытта кепсетен билер көрөр жөнү ыңыран юристтер кытта кепсетен билинге кемге тух бар ихиттер бити ихип бити хомос бутун авторский бравынан көмүскүр үлени ыытабытсы тоо детакка колобра маны ылан колобра кас бирди кеги дагыны түгөмүт ылан аяны орон баран манткатын кемере хөбүлән эй мен мен мандагы оңурок концепттен тух бар хорын бардын төхөрүн ылан улок билетер кылы тухка на поток тагын тагын туда кынаркыан сон ага она ага она деге портрекатын тагын руфи дада хан эветер түгөмүт чөй байна аян таарда хатна билеген патенттан ураты атын депонирование да дем бар биги билеген кемге нахал бек ихите оңорун таар болар бу пыхытынан сүйсетте онтан тахса көрүң онун аллаан да хабити онт кабытын барытын патынных патынады онтан билеген кемге классификация по каталогу дем барсеп каталог бутын оңорамыт таардыбыт каталогка кирбит ихити ким даганы копиялыр тухтур барабы тиражиры дур барабы го бегиттен ураты билеген кас бидди ипитан депонированияны ахыкта депонированияны астагына онну кирбит ихити кас бидди кихи ылан туганынсы беги көңүлләдәк битне ул бара бу ихити беги айлита поискорова бит мен жөге догору оңурун тахар бит формала бит ихите болар бу сайлыктен ихиттен ураха күрдү ураха ураха та кален турар бу ми холобра тохти илиннен руху ручная роспись ручная роспись олох сыналанар өрүү да ул сенин эхе массыны руху дур ден көстү олох ок олох массыны руху дур бу мас бу мана эти ихтерин сөт бу сыхыры бат тикили бат деген дилер же ону тикили де бу бүтүн эң холобра кимер бастан руйдата дизайнер компьютерге таңган оңордо өңүн барытын оңордо онтон мастерлен хим бир жүрөлен тутан былыр кайдагы уюу бар эбити кайда чороңго кандык мандары туганалар эбити ден көрөн хим бир кихи оңорор буллади тутан кабан массынаны колобора конвейерге мандык тутан баран тугору мандык бешайттир ден болбатак буллади онто колобора бу ихиттерибүгүн ага бүгүн бу охоктон же ухарылын буган катан бурулуу жерехиттер бягаы подсвечниктер бягаы кыргыттар нюргуянылаг олороннор бу илийлеринин чөйбайт урхуйдан түхөрүннер сен бир краска олор олок охокко кулан уматыллар ухаарылар учогону кини барбат ага бу подсвечниктер одно бу көрөргү курдук эми ручной үлелер кийистечкенден или вот каталогбыт кырата бу турар эбит манна кулаханын оңорбуппут бии ол бир тох барда айыллан публикуйся кыныллар нучалы тахада кенеге болдун каталог быхытынын даганы болдун онно авторството ыйыллыбып боллагана ол уже кеминен даганы копиялана соктах вот онун тух бар ипитин бардын олоктоктук силистеяктын бруктактык үлелеребикет истерге наха чүгей ото бу оорбутугар мандаргытыгар араха консультанттарга менеджер консультациялар болуп тахат же биги художниктар быт эбехет библиотека олороннор музейдерге хыжаннар көрөн истен олок тух бар кас бидди завитого кас бидди оор баратын канууну ологорон үйрөтөн турандар оңролдор биги аамастан үлелер ыллар бытыгар биле билбеккерен бээлере истериттен оңорун кебир хурдар эми бааллар эте билген ондуктан бихи тээ туттаатыбыт барыта олок оор чороон болду даганы мандык олок канунунан оңолдоктак же онтон биги консультанттар быт колобура августина филиппованы кытта үлелехебит биги үлеле мен бээм национальная культура преподаватель культур народов якутии боламын оттон тух преподавательдер бүн кытта үрүү кепсете билсе турабыт онон же
Күрәчүләр бу бача әлбәх ураты хордах мандардагы хиттән каяндагыны чугас чугутугар чуга хабыт саңа җылга бәри көннәргә каяндагыны җә кемелектән бәлех тухак алар булар. Ольга мин кәләне җитабы кәрисәрәктә мактана халабыт эхе сырдыгы сылахы аны бу хиттергит курдык ураты хордах мандардах җәрәкән олыгы барык бит иде. Мактал булды. Аха. Кинди күрәчүләр антын беге бүген авторскай бурап тугынан кепсетә бит дигән кастадагыны әтен турабыт маныха юрист медиатор бергә бу беримин итачы җөгем Сандара Кулаковская һәм олыс тугалак информацияла олорор онынҗа эн билин көмискәлин дигән рубрикабыдан болгыр гөтөрүң рәвет. Инде кирәчләр бит, аспыт бирилергә беге авторская бер аптаһынан кәфсәтен һагылабып бит, кырытык кәфсәне аспытым бу хайдах кынан аяр ки бәйтен айбыт үләтен оңыгын хайдах кынан күмскүн хөбү онна хайдакынын харыстыгын хөбү хеп анан бу кыргыттар бары бу бие олохпут тухары тугура аябыт тугура толкуйду бу суруябыт таганы тугура ким истенер ки истенен оңорор ки оңорор ки оңорор анан биеха авторский брав тен олус таганы надала онна биеха бары бутер сыгына кайга боллага де биеха бала бүгүнгү ыгыжык тахпыт ханга Әгәр тәхпит кине бәйтә авторский брап әйгәтгәр үләлер, хамсыр онна юрист ки һәм бер дәләгем булыр. Әбеха онна Юлия Бурнашова әйгәтгәр. Кине олана авторский брабынан анан менән онны сихили диригник ырытан үләлер ки специалист булыр. Юлия, здравствуй. Тәкә. Бу тема та нага обширный. Авторское право бу терминен барда творчество, музыка, хоган, игит, хомос, бу бигит таңаспыт, дизайн, бу декорациялар, бу барда авторское право. А он бу гэтэ юнет яка бу Юлия олус ишу идук камилюктары катары тапсан тахарылахты гулялихит жағатты, но мога хас тахалы болла де Ольга танахарда. Ага, бу камилюк ден барда авторское право, патент ден, товарный знак ден барда кинелерге бар. Товарный знак камилюк ден, урут регистрацияга барбыт. Кетигенче уну сеген сыйларга. Онна патент. Да, биге туу диганы бу чорон, бу биге өбүгө келер би да ха тух народ. Атын мастан оңор оңор бу ди. Ол. Ага, оңор. Атын фарфор, керамика, ул атын ул формалара, ул бу сервистара, ол бу дизайн атын-атын. Бу бүлгелер бит огор дарбыт, бу авторска интерпретация бар. Өң, дизайн, ол барта атын. О авторскай браванан көмүскүр, бу барта. Анан көмүлүк холбурат чыраанныра, ин барта авторскай брав түтінен, соконы түтінен көмүскен лақтар де? Огор дара, онна патент форма. Ага, вот на именно фарфор. Он тут то хуратылага эти патент, тен товарный знак, беледен, то хуратылага по авторский браво, ол бетин көмүскер. Бу оңор бу творчество, уруйда быт, суруй бут, бу авторское право бар. Он на законодательством көмүскер. Уже бу изначально. Оттон недобросовестные, ну, билбет билер кигилер да ылалар, он бе оңорон баран хатчын ылалар. Ол бу
ну, нарушение. Патент ол ген серьезный үле. Бу патент үс арастах. Патент на изобретение ден. Патент на промышленную модель. Он на патент на промышленный образец. Ой, полезная модель, он на промышленный образец. Бу промышленный образец. Бу формата промышленный образец. Но холобра бы кемелюге, кем не аре, тюк теннер, бухчаландрун, урхидерин, мандардерин, улахтарна. Уже законодательство патентное бар. Патент на патент, не кодуте. Ага, уже ответственность улахан болар. Төһөлбәк ки яхат ине авторская брап түнен келәри. Отон уйталлар, әлбәк уйталлар. Бу кимере ого настольная игра дина хайыллар. Вот хайтах көмескү бит уйталлар. Вот маны кыраны. Бу маны дизайн таңагы. Эдер дизайнер дер. О, то Джон Батчанан өйдөрөр кийинстарди. Хайдак кынан бемай буппун. Атын кии ылбак ылбатын бетигер иңереметин ден толкуйдулар. О, бу он биги о же ылбыттар. Он ылбыт. Билген биге кырк реклама кеннеттен. А ситери After Sky брав тугунан кепсет яхтыт ире хоро. Кирәчләрбит, беге реклама менә кәсәдән испитпит, авторская брап тугынан Юлияны. Ага. Юлия, бу аны товарный знак тугынан, когда кәсәдә якыя бу знак обслуживания дигән бар, ди җоңго тохтем бахарык бутын себе. Товарный знак ди тугуй. Бу пример. Камелек. Бу бечет, камелек, логотип, камелек. Ургуя дизайна бу товарный знак ди. Авиакомпания Якутия товарный знак ди. Вот шрифт. Защищается бренд, например, бу беги телевидение, ага, ол работ первый канал, хаз бит передачены поле чудес, день время, день барыта товарный знак, даже товарный знак музыка, поле чудес музыка это регистрация бар, вот он беги вообще республика ага, товарный знак регистрирует дулар в основном предприниматели. Ол бете бу мин огом дем баран бу мен неден регистрируй дулар. Отон улхан терилтелер государственный терилтелер кырдык не всегда. Ну просто пример, да, например, якутский хлебокомбинат. Вот сказки Туймады кемпир бу именно слово зарегистрировано. Дизайн атын-атын болан сөп. Ага, яхака бейте. Ме товарный знак. Отын бу, джон, очоғыны обсанын бейтін айымнетін қарыстырға жыл хоқта хабетте? Қарыстырға обязательно. Бу, беге правовой нигилизм ден бар. Одан білбәппет, оже ылбыттар, оже хайыбыт, онна ола работ. Мен оны білбәп олам дейден. Отын кыры-кыр, конечно, наулахан хатчы ботах. Отын кыры-кыралан. Үй ден, сыл ден, кыры-кыралан, кире туро, сөп. Автор ден, бу әпәлбәк беге яқтар бұд қоғану аялдар. Мен білер яқтарым свадьба, үс оғо свадьба тұғыр бір үріні үлі әте, бәйтін үріні. Онтын Раджанын істевет, кені үріні, кемір атын үлір, бұ эстрада. Отан білбәппет бұ эстрада артиға білен баран ұлырду, автор, атын автор кенеға бербет. Отан бірті білбәппет, аға, отан бірі сұрғу. Саңа әйге де қайып болады. Джон, жа кейрен, жа өйден, жа өйденлер. Еті күт айдар келендер бігіне ұлы шыды ұғындарын әрінден бағаласы. Одан жа күнді көрәшілер бұд еті эксперт әппелін күрдік бәйтен ға әлбәқ ұраты ұрақаттардағы, әлбәқ нүчеті қа нюанстардағы, оның авторскай бірапытын көмескүрге жұлы хоққа ден.
бүгүнгө рахмат багарып атаа. Күндүкөр ачылар бит, онна валана бу итачлар мийтен хэм жон. Авторский бравым төр бу, бен бравым айымнына айдахпына төр жайыр иген. Ондогол болана би олор бу тухары, холобра бу мен кинеге хөрүйдүм арайды. Кистен таха кинеге хөрүйөм не. Ол кинеге хөрүйбүтүм хэм бен олорум тухары, онна бу күнтен сирттен барбытым кенеттен хэтту он сыл өссө жайыр бүтсе. Мен бен олорум, бен сенлерим холобра Ол кенеге бин тартырыктырын бағыр болықтырына, мен сенер біттін оғыл бұттын кәрін ұйталылар, сұғылашайны қайылылар, төрілілер, онын атын қандыр арын берілілер болады, табылар болағына. Жон барыта оны сұғыннақ тек қойып. Онтын, жонның итачылар бұт оға бұ, интеллектуалны рейдерсіз атықынан Юлия білері болады, интеллектуалны рейдерсіз деген... Ол ата тұғыда. Холобра бу камелиокта дейм курдук алан көрдө ходи. Кинилер холобра бир авторун бу авторска бир авторун көмүскө абатактарын билбит деп болактарына. Жон кинилер товардарын, знактарын, имбартын патенттан, регистрациядан инен бараннар кинеге хуру хуриялар. Бияка качты бериңден. Бу биги товарбыдан эге тухана жерип кеттиген. Ана менен онук түкүнө хен тебилтелер да онор баалар. Эбит. Бияка баалар. Бияка нор баалар. Онан олыс Индикилер эйге дейкөйөт. Онна болана бу интернетке холбурады, кей хартыскатын туханаана. Оннагар бу бийик сахакыргыттарын, мен бэм көрбүттэх бин сахакыргыттарын хартыскарын. Якутян ки изобрели хитрый якутки. Онны көрбүткөйөт. Спонсор тугар один. Оны да кыбыты хаскан алалар, сайтка реклама товар, реклама тугар сыгаралар. Оны түгенне хайык бүты дейшілер де. Оны түгенне болана сайтка, тарбыт сайтка үңсі түгерілер. Бұл кейі бірабын көмшілігінен тоқтың ден. Ол кенеттен табылып атағына сұлтқа баран 5 миллионге тие иск бірек көп. Яра, еттін до. Интереспен боланын көміз кәрі де. Юлінді толқындар көміз кәрі. Оны күрдік, ол ең... Онан авторскай бірап, олық бұтығар, олық чүгіхатар, чүгіхар, маңы үксірі кейрен ерде қойып. Бейі баланы бұл аңардас қоғанлар бүтін, кепсенлер бүтін, қартыскалар бүтін, аныға қолар аны бұл программа құриялар, компьютерге сұғыры, приложение ден атынлар дейді, телефонға құриялар. Ете барыта авторскай бірабынан көміскен еқті. Онан бұл патенту, таварны знакту, бұл арас изобретене күрдікту, ханган арайы күрдік барта қарсынықты ақтарынан бей Юлияға ұлыс мақтана бұд. Маннық специалист барта мен ұлыс өребін коллегам. Оны ұлысты күліңіз сетейлері бағара бұд сәмі сүріне. Әбжі күнді доғаттар бігі білген аны олық ұраты істің онына кәрі рубрика бұды әркі хүйе қайын аны. Ие бұ олар жол ден аласты яра білген хияқы бәйтін рубрикатын. Білгенлер яға кәпсі яға. Ие бұ олар жол бүйінгі эфир бұдығар бігі бұ. Көмілі әтшіпін күтті, наға шүйгіл жүтті ақпыт. Оны білден тұран біленге иелер, күджекіл халық саңа сүйрен бұл, наға жіктергейлер бұл қайдақ оғы кәті өхіджаңын, өсі бұқыра оны соғы өхіджан қандыр өлеліққа өбейді дендер жіктергейлер күджек. Оғын өмін тоқты ұрақана хуақ бұл күджек болланы саңа олық ердебіле болар, оны Ото олық бұдың орыр болақ бұдды білден тұран. Оны өті бүйін көпсетті бәрдер боланын көпсетті әқпін бағарабын, ұрыты әқпін. Бұ оғы күйті әжер кәмітігер, қат кәмітігер, қайдақ бігі бәйбітін көрін жоқты әқпіті. Оны бастатан тұран болады, қайдақ гимнастика әт қан өті түгер әді бүтін бігі тұтуқты әқпіт дем боларса. Ол оны ұрытыр бір білдер көстер бұ сақа әрегер спортсмен күз бар. Марфа Троева, Пахомова ден кені боланан бұ сайын жон инстаграм дағаны оны ұты сақа бүттерін Жақталарын сүрдіған жын соғып бұта, кені наға чөйедік бұл тұртағата ие болын инліне болады. Күргіттірі көрбүкіп болу бәғат тағаны. Бұл бие сүйдағы жын наға чөйедік үрбе 1 километр болу марафон сүр бүті Москваға. Оның жонлар күдік наға соғып бүттірі қайдақ бұл маңық үрі жын үйрерге
санаммытын ийин туган кепсиега бие ханан көрсөн мен күндү ылжыппын жөгөвин марфаны. Марфа менен биз сиздерде тирен алырынан келе. Браво. Аха, на красабыста керебай жүнне. Авах спортивный таңган кетем. Эсе бирде эгер деливине эгин ие болор жол бул билбеккенен. Үйүн караттык. Долгүлдү деген болгон бар болот деген. Эфир бүт ала хатын сүйрөндө нагыны. А билден туран баланы бу билейин бу балтырайын ратөрие бул бутунжи оны наа чөйдик олог бу истастыкка көрөнгөн наа чөй болбут өлсө. Тупсу бу күндө не тепин багарабын. Она меха багалыста кепсади бу кайда огону сүрөң аныр болана огону хаджаңын. Кайда баян көрүнбөк күнү кайда бу спортунан жарыктан нан хагалам хагалабы кын уна тоунан халай быккын эденге. Мен бастан 4 неделе бер билбитем. Ого кете ну как ескеве да билден, ха? Ол билемен ине мен жахым бир жартна хартам ди. Хем бир 10 километр жүрөбүн там эребилая 1 километр аны кадар бен уже чувствуйдубун. Тогара улары болом ме бир баланнан нак бүтте. Аны кадар ме чувствуйдатым аны браска тебиппин ромна эппите ха. Но срокут эсе эрдевите вите. Тетере неделеле аны эсе кертик эте хати хам баран келерин дебите. Ха, анта хим бир жартна хадыбытым. Ну калар бен самочувствие чуй олеген ну как это не болезнь, не ничего, как бы я все равно продолжала, ха. Хим бир ну спокойно, когда она была мне мэппин, то что она были спортивной бланы мигин сок полади, олеген ну как бен организм хайда багарарынан он даже хаглан бар. Вот, а ну спокойно жартынан Чарата я пускаю тебе кара, хэ? Алтыс неделя уже, ну, учёк, который мы тоже ары атын хаус болады, но без и бардлы неделяга үстү төтү хэмбе жартынар этим. Сәп, оно спокойно, ну, как... Ол сені любителері күтілі деймісті. Олген бәм білеуін, то, что не надо түргенік жүрәхін ден сыл турбат манна, ха? Олары уже атын сыл болады, уже спорт, уже атын икес өчірік күтілер, олген главна дарабыян, он, ну, главна из своей самочувствия. Бәм тұқыды бейін боладан күнді көрәтчілер, дай чөді көрек өтінсі, бейін экран аппаратура. Бірағын оны ұтарбады деді, да? Бұл жүріктің бұл. Біраз бұттан өме етавын, но интернет кем өнерге бәқ, ну, как информация бұл өзіне. Опытта бар. Мен қолары бәм практик бұн, ха? То есть бәм қайдақ... Елінен көрінгі өнде? Да, бәм бәвер бұны чувствуйдуын, если мне хорошо, так значит, нормально. А так, қолары самолет, мен көттіға мәс, үс үй бар болаға, ха. Сочиға көті әді өтім, потом Кисловодскайға көті збор болмады. Спортсменнарға келерге, мен қолары келерге көті басын. Там активный әді өкін, дейті, оған оның жа активный болады. Спокойна өті, я әді өті өкін. Сәп, онтан Марфа Холобыр боланын білейін, күджік ұрыттағаны наға бір астыр ең хәмелелер әті бұл олық қамман, ұлжыман ден тұттының, бәғатын көрінің, қарыстанын ден әйліп дегетін әғайдіпті. Оны бұл кейі білі жақтар ұйылғата ұларер бола әді бұл кәтәр кәмгер. Оны қайдақ бәғін халай бүккін, қайдақ бұл ұнна бұл е кыргыттарга жактарларга мээсүү баягат бияха кепсерди билейин буланан кылгас эсе рекламага токтонулукпут ону бииттен рахсымал биэсе буланан марфа бияханан даа чүгөй тухмелемдебите бастын отто уна ордук аха хамсанулары эрчиилери ону бартын биитебистенге ороң көрүйөкпүт анан бииттин кытты болу Белемненин, каталырга. Аха, атаққаты таңғаны ұларатты қытын сөп. Мен білейін бұл күдік баран әмей атақпын ұлараттары оларым, белеммен. Аха, сізді. Аха, онан реклама барды бұд.
эфирге керек истелеңе бери, онна ие болар жолден рубрика ватан салгыбыт. Бүгін бігі бу оғо, оғону күйте хаджамбыт, хаджақталар бәбіден хайдақ көрін юқтақ біті, әппіті сеймітін сайынлар иқтақ біті дейін капсите олар обыт. Онна намны төмен бұ атағам таңханен олар толстым. Жәрі Марфа, халқы кәпсәті еққа, қаддақ бігі бәйбітін боллағына салайын бұд, бәйбіт организы бұд әтерім боллағына қаддақ хорунан бұд, санынан бұд бұл спортынан жүрттіғының бұдын сөбі. Ото мен сана бар, қаз білді кеге бәйтін организм біліқтақ. Олар түхі көйірінді. Олар бәйген, тем болы бұл білеміне хеджанғын, бәйген үгігіған тоқты нагрузқының орғаты ұқтақын болады. Мен қолыры білін кәтән көрімін әте инстаграмға де. Әлбек пайы білеміне кіргіттар, олық активна қолыры даже путешествуйды, наманы хеджалар, олық барларғар ағылан берелер де. Қолыры бұл маңды қасыр өйім болылар, бәлерін самочислерін хүриялар. Оның қолыры атын білеміне кіл семей көрін, қолыры оны ме үтіктен дем бол баққан, мен ғана бар, ең бір дықнавейне дем бар де. Оны көрін, кене ме ұғықтар. Ол ең мен ғана бар, әнек жақталар, әнек ағылы бұттары, ең бір үшігай де ғаны бұнса. Но тұт, қолыбыра, есілі күз бәйті қадары қоғаматық чүстілдір бола, конечно, лучше оны ғыматығар. Но есілі қолыбыра, мен бәйім білі активна ғаджу, ол беремене болым еңдене қолыбыра активна еді қырыттам де. Ол ең меха қолыбыра Наоборот, үшігай. Төттірті болайын сүйремек керек. Дәғі қамағын, қолыбыра ол дәжі сүйремен ағы болады, есім бір. Ағы сүйремен, или қолыбыра қандығары проекттарғы күттабын. Мен қолыбыра бұл маңына кәлбетім, әмен меға қолыбыра әтім бәйім хайдар бар, бәйім бұл қолыбыра саңалар олар ұрым бір барда положительна қолыбыра меға Кейттен бәліттен тұзылықтағы дейін өмінсі. Кейі қайдақ бәліттігер тұқ сұғылы тұрғырыттан, қайдақ бәлітті чүстүйдіңірттан. Сәп, өчеу қолыбыр боланын бұл қандағаны спордының жүріттен мадақ күргіттері мен бұл көрі әтшілерді бар болақтары дейбітті. Ол келдер өчеу қайда қағылықтақтары бәлерін бұл қамсанығыларын еген. Қамыттан ең болады? Қамыт, да. Қолыра, ол білдігітті, бұл екі полосқаны көрдігіт, онына жағдығыр олырықтақы дейін бұл батақ болады. Кейін бір, бұл сайды дейін бара тұра дейін бір кейін қада үрдікке кәраға сатардығықта. Ол ең бір қамыттан, ажы гимназия білдігін қолыра йога ұнырықты қайда тұра дейін. Йога ле беременнің балылар дейін. Қолары кейі білеміне күз күтіқті қоғана қалбаттыр. Барыда қолары үже опытнай үйрақтақ инструктордар да жарықтығылар олығын. Механа бар тұқтаны қоғана қалбат. Есілі білемен ол түрәрі хеджар күз тұқты противопоказания тұқық боланы. Конечно, барытын бұрастан ембер етің қынады. Сөбенің әнді түрінде? Да, да, да. Марфат, асқын үлгін түрі олар ұппықыны қолыбыра бұл спортның жарқының жөндір білі бәйлерін ағыр хабат астағын бол ақшылар дей? Бұл сұрығыға дейік кілімін екес оғым болар. Бастығы қолыра олимпияға олық ұнырықтық барытын тұтығар әттен. Олық сладқы өші себет әттен, шоколад. Фрукты, олық түбуді ебіт етем. Постоянно у меня гречка, котлет, мясо, дейбі көрдіға, мен. Антын білейін болары, я свободна. Олар оны қысығым относилась, и поэтому бартын дегені, ну как, ембер здоровый пища, суп, мясо, барты бар болады. Но я шоколадки тоже позволяла, да, поэтому... Білген те өпсайынан аға үрді қапты өқтір әттін білген сүрен келді дей, бәрі көңіл бол бұттар қайдары білі бәдіргер көңіл бері әтінілер онына. Оғылы мұтты күргіттір, оғылын орда ашыр күргіттір, тұқ бары барытын ағылылар, астылылар онына. Аға шөлі күнжелілер, неге дұқпына. Оты бұл, мен ғана дұқпының дағаны, оты бұл, е болары ғыджанған жегенен, Ға тұқ болады, аптақ түген болады. Ол аптақ түгені қадары кейі бардың бәйді қатшықтан қабылламыр ғаджар құтты құқ болады. Оның қадар қабылы баққа девекілі білейін тұрамы түсі көрдірі құн, көрдірін сағалығын да марфа қадар бейі. Операция. Бәйбетін әрші еқті әқпетін. Так,
200 ыйгади триместрга уже кредит нагрузка на хембик качатават. Бастыгы да аны триместрга холора самый опасный период жида бастыгы триместр. Олеген барта спокойный болуктах. А так 200 да. Ага. 200 триместрга холора бу сизке сутанера упражнениялары вообще, ну как көңүлләнмәт. Ага. Холора туранарынген бу төбдүн хамсатабыт. Мен кита эрчилланды тимир. Тимир. О, холодно, холодно. Дере? Манна. Ага. Манна характерный вид, эрчилда вид. Потом вот тоже ман. Ты хэв бит бу таспатан бэви. Хамсата бутти. Ага. Бу упражнениелер холора пресс инка чай дават болов пути беременна хэджет. Оно как раз кэмэл хэллер. Тардан берере битти кыджык таган. Оо, чи бай. Оны сиз сезер деп беременне хәр такка. Оно. Ол бу өрәга таган ким бир. Так. Манык туран әрәммет, кәни битегәр мен атак бутен җәбет. Вот. Сәп оны бу нучылы така ягодицы должны напрячься. Манна вот тут. Ага. И обратно. Раз. Сәп. Ике. Ике. Үс. Манна колары уонны үген Он утонгарда хана хеп болар. Болады, атақпын үшеді күрдіқтақ болады. Оны бұл сейхем әтті. Олар бұл кәнігер иттақытына әразы чүсі дүгінде күрі. Күрір. Күріқтақ әбет олады. Деп сәп кәстімді. Аны атын атаққатын. Олар атаққатын. Оны қолары олар атаққатын аға оның ұта. Оңарда хеп болар. Ой, 200 триместр хамай кеге сылайар де, кеге қадар өтіге қон бағарағын. Бу тораны. Раз. Икки. Бартын сбоку не бутанды коңорон. Иксава. Анта холобур болланын били харох. Дяхталарга били истерейген тутар болады тонустына. Олону пар болланын. Бу холору тонус турга лучше полежать. Тохтохта. Ага. Хав кеге ванны хаттаны холора. Ага. Кеге уже сымнер. Марфа, отын ара эмнерер иелерге. Хайдах эн билибилин бен төскөрөн хатар булан жоо. Мен билиген аа улуг барда полностью аа нучулы та хагыр. Аа хайдах жамсан накана кайда жайри он туган үккерин. Аа жигине токтаганы жайба да. Аа жайба көтө үчүн тигер үзүн. Мен калара миттин митини ыйып тура айкасты даганы. Но мен билиген калара ме ахатабын. Аны наа биле нучулы та хана фанатично жартамат булан жоо. Ага, олген, ну спокойно, умеренно химпирон орохтах. Мен колары билин жевер в основном оңорогын арахана упражнениялары. Ха? Ото бы мехер. Ото ке болу. Тарас ката. Эрсен лейлі аға бит. Ага. Бу или гитигер, иген колабыра, ну как отжимание, ди можно делать. Оны колабыра ме наха әлбәқті бол бакка, колары бесті, ики подходы ғордоходына Хеп болар. Кыргыттар мен бир научный тугыз факт де кади истебитим. Бу отут сас бытын астах бытына, беги бытчыңмыт отут бірғанын сылайы сүтірен хеп. Дерек тама полақ бытына де. Олайын олақ. Мен қолыра хеп білген әме отут тақпын болай де. Онан үрттік чүсідімін ұнырк. Тоғыны сүйден әрі. Салаға бітсе, мен қолыра бірді бір хас бұра оламыдым. Күспін. Олық әдәр сен ағарда қадеу көрдіксен, қадыра... Білбәкі де қалбын болады. Білбәкі де қалбын болады. Аха. Білім боланы олық әрі өрхан де қойып. Даже бұ восстановленияті не после родық әне әрі атын хоғыз. Хәп, но кейттен барда тұзаттақ. Те олен кей, ән қайдақ бәғар сұйғаннағанда, аны оның жақ олыра бәйін организмын, бәйін Диалан дейік көрдіңе бартан ұзын. Сенің бәйгістері әрді. Оттан өсім бейқа туыра көрдіра, онда бұ білейін қолуыр мен отут түрдісіне дейлен болы. Оны өсі қайдақ жырқтады құпын сөбі дейінші. Бір-екке. Аха, бәйім көрдірім әп. Тупапын да. Бұ үйіз триместерге как раз тоқы әджерді. Сезін әнжер. Тоқ, түйет атақ қайық қағыз маңның де. Бұ маңның олар доқытына как раз ескет алыра түйер. Онына сескет расслабляется де маңның. И вот, например, вот такие упражнения. Онына атақ пен өрек өтіға бүн де. Алыра түйер. Келін өтшіңдері түйер. Аргайдық де. Олар үйкет түтті. Онына... Кенгер маңдық оларуғын
Холора, если сискит эджер болана, где эстек кенник арианса, он аманник вот. Он аннехтах панди. Он холора аннехтах, он расслабляешься. Ага. Ото йога говорите вы? Йога. Ага, йога там. Ага, что иди? Йога, пилатес, йога. Он упражнение барта денег болар, ага. Он на холора себир упражнение. Карбани гер курдук. Эмя маннек. Олохсу дургу багай хамсан нумар бичи. Өчүгэ. Инник. Так. Бу эти үс упражнениене оңордохана дигине уже хеп болар, оно калавра уанну ген подходын. Уан түгүл икили подход, де? Жемарпа келен бийзу жетабыкар исурахты мақтанабын, карачанларгар, оғылыргар, даровияны, бейгар эмел табылдыны, тақсыны бағар халым. Күнді күрәчілер бид жеті күрдік бейге бүгін олыс ұраты теманы тарайды бұд, оныты боларын күрдік бейгер рубрикалар бұды гәрәме тұстақ темалар көте ғолылен. Еға тоғаме тұхолақ информация, тоғаме сүбе ама өгітер сүрақатыгар оларан қалы ден исурахтан әрелі бі. Оны тұғыр бұттар, эфир бұд қайдыға еңен ағдығыр? Олы сәлбеға көтік кейбілер, ұрытарданы. Күнттен күн ақсын маңы бейеқан тірігіне жон кәлен бейгіне олыс өрделілер, ейіні берелілер, оны тұна еңеқа кемдеріме білден тұрын әтілері, кемдер білейілері, еге білігітігір әбей білей болуын ден бағар қалы бұд. Қанық теманы кепсетіе қатын бағарғытын бейеқа электронный почтан өңе сұры оқытын сөп, бейгінің өрі берге болуын, бейге кепсетіге ағас бұд, оны тұн келерді берелерге интернет кепсетілер бар болықтыра. Оның қас күн ақсын бейгінің 12 марчасқа берге болуын.